Pamiarsa, kahanan ring wewidangan panggung pelepasan pawai seni ring sajeroning nyanggra pamungkah Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 kapanggih aman tur trepti. Daweg galah 11 tengai sampun kapanggih penonton ngosekin selantang margi Puputan Denpasar antuk ngaksiang parade seni budaya inucap. Daweg galah 11 tengai sampun kapanggih penonton sane ngosekin margi selantang Jalan Raya Puputan Denpasar antuk ngaksiang kemeriahan parade seni budaya sane kamargiang nyabran warsa inucap. Petugas keamanan gabungan saking Polda Bali, Polri, Brimob miwah Satpol PP, tur maning pecalang adat katedunang antuk mastikayang ketreptian acara. Kapanggih ring lapangan sampun wenten penyatusan personel sane majaga ring genah-genah strategis, rumasuk ring genah ngranjing penonton, ring panggung utama miwah margi iring-iringan pawai. Prawartaka taler nglaksanayang sistem pemeriksaan berlapis, majeng penonton sane jagi ngranjing ring genah nampek sareng panggung. Barang sane kabakta katureksain antuk mastikayang keamanan. Asapunika taler arus lalu lintas ring wewidangan acara sampun nyansan kosek, nanging petugas saking Dinas Perhubungan miwah Satlantas sampun nglaksanayang rekayasa lalu lintas nganggen sistem buka tutup jalan. Acara pelepasan Peed Aya kabungkah resmi oleh Menteri Kebudayaan Republik Indonesia, Fadli Zon, miwah Gubernur Bali, Wayan Koster, sane kameriahang antuk sesolahan spektakuler saking makudang-kudang duta seni kabupaten kota sajebag Bali, antuk nyuguhang petitis ageng jagat kerti. Bunga Widrayani, Bali TV.